Me, I no dey force people laugh. If I crack joke, you no laugh, I burst your head. Na Fanta bottle, na im go make am quick injure you. I no dey beg, you know, those one wey carry dey say, "Eh, do you know this?" No, no, no. So sis laugh, fight, try give you. Oswald. Una dey enjoy una sef o. You be woman, you dey here, you dey enjoy. For your mind, you go house like that. I have a song for you. You dey drink champagne na, you dey wave everybody. You dey chop barbecue, you tease. Na 2 a.m. for night. Your boyfriend na animal. The thing go skrrra, eh? One day go dey turn you like suya. And you know say Benin boys, no style wey dem no dey do. Na let Benin boy go dey wipe, go say, "Babe, run me be as if I dey pursue you." Go say, "Bend your back as if you want to do PVC." Stupid boys na im put this Benin. Chemist go your fool. Dem no dey buy paracetamol. Wetin Benin boys dey buy, you no dey hear. Say, "Madam, give me 100 milligram, 200 milligram." Oh, wey your papa no think you dey find square root. Now they tell people say this world don spoil you. Then when we dey grow up, na only two style dey, missionary and doggy. If you no do for front, you do for back, everybody will go their way. But this 2023, especially for this Benin, the kind of style wey dey, Sodom and Gomorrah no do half before God destroy them. You hear, "Akop me, baby, injure me, use catapult, fire my teeth, use plier, draw my ear, kill me, stab me, choke me, choke me, choke me, choke me." All those style good if your boyfriend na cool guy. One girl go dey date bouncer, and before the guy start bouncer work, he first dey do ties. You know say people wey dey do ties, na their hand dem take dey slap ties so that the ties go arrange. I see how the guy dey wipe, say, "Baby, are you scared of me? Choke me, baby, bouncer." He press the neck, he say, "Baby, come on, smack me, baby, no bouncer again for to." He gbé away, the guy tell you BTH. Every style wey una see online, una wan copy. Obaseki, if I see am, I swear to my father, I go beat am. Obaseki, do road for us, you no do, you go dey band ashawo. Who send you? The last hope of a common man. You don't be ashawo. You want bad work wey senior the full country. Ashawo is a pronoun. Are you mad? You want bad ashawo? You want to talk, you say prostitution is now prohibited along Iyama axis. It's prohibited in Ugbo. It's prohibited in that chip. You for poor upper. The ashawo wey dey upper, those one no be ashawo, they be harlot. They were there before the amalgamation. They senior the country. Up and down you go, you see ashawo wey get this kind of leg. Go say, "Bros, no mind the leg. If I knock you, your mind go." You play with upper ashawo. Who are you? Thank God say Benin don dey safe small. Who go believe say time go come for this Benin where upper go safe pass Ugbo? People no come dey go Ugbo again. Ah, 2004 upper. Upper wey cultists dey fight, craze people dey travel. They dey call themselves, "Go, go, Ologbo, they don start o." Upper, if you dey hear scores for fight, upper na im dey use human being count scores. If you dey hear scores, you think say na basketball. You hear Yame Gbebe normal, you 11-2. Yame Gbebe Tech Junction 19-0. Yame Gbebe Abriko 18-1. As some people go use am play Papa Ijebu, oh, if you hear me 18-1, all out. Stupid people. I'm a Benin boy and I'm proud of my identity. Take it or leave it. This is a land where we have the most respected monarch in the whole wide world. The Omonoba Nedo Uku Akpolokpolo. Ewaye the second. Obaga Tokpe! You dey play with Benin. Benin, anything wey dey happen, as Oyibo dey do am, we dey do our own. If Oyibo people do better advert, if Benin people hold that better advert, if Oyibo people do better advert, my prayer for all of you, this year you will not die, you will not bury. Oyibo people, if they do better advert, to die go dey hungry you. Only music alone go hear, "This world is not my own. I'm only passing by. This world is not my own." Hear the announcement. "With the family of Miss Richard, regret to announce the sudden death of her sister. Before she died, she was survived family and friends. Burial ceremony, Saint Patrick Catholic Church. Come out, come out. May her gentle soul rest in peace." Finish. Benin people, EBS. Very advert. For you to hear "This world is not my own," God forbid. Now, one will be to, "Apa mi wu imi aye, iya te imi ani ye me o, agi mi wu imi aye o, iya te imi ani ye me gele." Yeah, that's right. Aye ni ye ye dodo, iye na ege no ya me ya kpomo. Ano awo sula ikpomo sa, o kpemuja, iye no iye, au, iye no ge, iye no kpokpo wa. Ave gbe ni rebe wa wa de no do ro kpo ki ono gbo awun. Rula wa me kari zede. Ave gbe ni rebe wa emi ame o. Ai mu ebe so we jo. Na mo we gbe. E kana kana kuke na Oba Cultural Heritage Center, Norue Airport Road, Uwedoba. Then the worst na film advert. Benin people film advert, wrong. Oyibo people film advert o, before they produce the film, they will take a proper analysis of the movie. They will check the lead character, the antagonist and protagonist, their role they played in the movie. You hear something like this: "In the land of milk and in the land of honey, the destiny of a great kingdom lies in the shoulder of a small boy." His name is what? Everybody go dey find the film, say, "Ah, this thing go tough o, Merlin, Merlin, Merlin good o." Benin people, for you to hear land of this, land of that, God forbid. Who dey do the advert no fit dey at peace with the nation. Wetin you hear na top, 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 top. Bi, cha, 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 cha. Omesa! Number 56, New Lagos Road, so to so. Osayati. Wait, commercial. All right, all right. Thank you. My time is up. God bless you. Bongo J is my name.